Lungdam ei leh, lungdam ei leh, nuam lua mahmah ziahziah mawk ei. Na usang hi ciat phot dih vo. Thunget kul losa damna hi cih tuate pawl hi ei. Thunget kul het losa damna tuate pawl hi na. Nuam mahmah ei. Youth Conference a sermon a kizom toto lai tuni pen maw. Youth Conference a sermon i mah ka lungsim ah gah thak, fresh food cih pen. A dang thu ngen in ah ka gen sawmsawm leh hih mah, hih thulu mah Topa in ah ka lungsim ah hong lo tantan ahih manin ah hih tuni in ah hih mah gah thak tawh kisai, fresh fruit tawh kisai gen ni in ah. I vekin a simkhawm dih ni ei, ei lai le Manglai na nin dente simkhawm, Manglai zong hi in cin. I vekin a simkhawm dih, khat, nih, thum. Hih gunpang tuak a a gah nek dingin singkung nam khempeuh po ding hi. A tehte pulh ngei lo ding a, a gah tawh zong kilawi ngei lo ding hi. Biakinn panin a luang tui ngah ding uh ahih manin khasimin gah thak gah tawntung ding uh hi. A singgahte an ding hi ding a, a tehte zatui in kizang ding hi, hong ci hi. Manglai in ah, i vekin a simkhawm dih ni ei. And on the banks, on both sides of the river, there will grow and all kinds of trees for food. Their leaves will not wither, nor their fruit fail, but they will bear fresh fruit every month, because the water for them flows from the sanctuary. Their fruit will be for food, and their leaves for healing. Gah thak i cih pen a kung tawh kizom a gah om in, tuate i lawh khit a gah om in ah, a kung tawh a kizomte pen hing sinsen in ah, i lawh khit zawh sawt khol lote zong hing lai in ah, i lawh zawh sawt leh bel hong hing pha nawn lo hi. Tua ahih manin gah thak tawh kisai. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa in ah i nasepna zong gah thaksak nuam hi. I khualzinna hong gahsak nuam, i Pasian nasepna hong gahsak nuam, i sangkahna hong gahsak nuam, i mawtawlna hong gahsak nuam, i mimal in hong gahsak nuam, i innkuan hong gahsak nuam, i pawlpi in hong gahsak nuam, i minam in hong gahsak nuam, i gam in hong gahsak nuam in, gah thak a kici limlim pen i kitangsap loh a phamawh hi. Gah thak. Tun maikai Friday ni in ah Zomi Innkuan USA te in ah Zomi Innpi building khan giat, a tung khan li, a nuai khan li, khan giat, Tulsa khuapi laizang ah a nasia lua khat kilei in, maikal Friday ni zingsang nai 9 apna nei ding gah thak. Tua ap ding a hong sam ahih ciang a kei tua ap ding a Friday ni li ni a va tai phei pak ding. Den ciang tu zawh kum 10 kum 100 dongin i taitute'n aw hoi leh ci a a muh theih dingin gah thak khat mai mawk. Tuni in hih lai biakinnpi ei teng kisan ken na hanciam in, i naupangte a ding a pen tu le tu a a kilamdang lo bathang. Zan ciang thupi mahmah ding ahi biakinn khawng pen. Tu laitakin hih biakinnpi pen million 1 le lang ci leu cin min lei mawk ding hi. Min lei mawk ding. Den ciang in ah, sak pan khang pan in ah, mi a tul a sim a Zomite Louisville khuapi ah kikaikhawm ding a, hih biakinnpi ah hih cia khat pem phei leng zong a ta nawn lo zah dongin Pasian min kiphat ngiat ding hi. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin ah, tun gah thak gah nading pen a kitangsam mahmah thu nga om in, leitung a mipilte in ah mihing khat i pumpi tungah, human body tungah senses nam nga om hi ci. Tua senses nam nga pen khatna ah zakna, muhna, gimnam dikna, cepna, lawnna cih bangin ah senses nam nga om a. Khatna ah zakna pen bil tawh kisai. Muhna pen mit tawh kisai. Gimnam dikna pen nak tawh kisai. Tuate cepna pen lei tawh kisai. Tua tak ciangin i lawnna pen khut tawh kisai. Hih senses nam nga teng a man mahmah leh gah thak limci hi ci mawk ahi. I zakna thuman lo, i zakna hong man kei a, i muhna hong man kei a, i gimnam dikna hong man kei a, i lawnna hong man kei a, i cep hong man kei le pen i nuntakna gah thak bel piang ding, ahi hang tua pen bel kine thei lo. Tua gah pen nam nih om in, a hoih a gah thak le a sia gah thak om ahih manin ah, a sia gah thakte pen nek theih om lo. Ahi hang a hoih a gah thak i hih ding tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin a hoih a i gah theih nadingin i zak a man kul, i muh a man kul, i gimnam dik a man kul, i cep, i nek i dawn a man kul, tua tak ciangin ah i lawn a man kul hi cih tua khatna ahi pen leitunga mipilte i, scientist-te muhna hi. Tuni thu thum a tomin gen nuam ing in, khatna ah gah thak i gah nadingin Pasian tawh kizopna a thupitna. Nihna ah Pasian inn tawh, Pasian biakinn tawh kizop a thupitna. Thumna ah Pasian mite tawh kizop a thupitna. Gah hoih taktak, gah thak taktak a gah i cihte pen khatna ah Pasian tawh kizomte, nihna Pasian biakinn tawh kizomte, thumna Pasian mite tawh kizomte ahih manin ah Pasian tawh kizomna a man mahmah a, Pasian biakinn tawh kizopna a man lote zong gah thak limci thei lo. Pasian tawh kizopna man mahmah a, Pasian biakinn tawh zong kizopna man, ahi hang Pasian mite tawh kizopna a man kei leuleu le tua zong i gah limci siang thei lo. Tua hi teh gah limci taktak hen i cih leh khatna simkhawm dih ni. Khatna ah Pasian tawh kizopna hoih a neiten gah thak gah ding hi. Nambat nihna, Pasian inn tawh kizopna a neiten gah thak gah ding hi. Nambat thumna, Pasian mite tawh kizopna a neiten gah thak gah ding hi. Gah thak gah nadingin khatna ah Pasian tawh kizopna man ding. Pasian biakinn tawh kizopna man ding. Thumna ah Pasian mite tawh kizopna man ding. Hih thum ah kizopna a man naknak leh bang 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 bangin na gen zongin gah thak gah ding. Tua gah thak pen nuntakna hi ding, cidamna hi ding, khantohna hi ding, nopsakna hi dingin, tua tawh kizopna a man kei leh bel i gah pen bel gu khawng hi ding ahi. Mi a dinga sihna khawng zong hi ding. Tua hi cianga Pasian tawh kizopna la man lote, Pasian biakinn tawh kizopna man lo a, Pasian mite tawh kizopna man kei leh bel i nuntakna bel a khasiat huaipi hi ta ding. A khasiat huaipi ta ding. Tua ahih manin hih thu thum a tomin ah gen ni. A Hebru lai in beng bel i muh ngei dingin, Hebru lai ka mu ngei i cih theih dingin ah i vekin ah i et dingin, Hebru ten ah gah thak fresh fruit cih pen Zebakhel ci-in ah, tua pen Lai Siangtho buppi sungah Hebru lai hih i a kibang lian mun thum kigelh in ah, Siampi Laibu lian 27 neu 26 ah, Jeremiah lian 10, a lian 4 neu 31 ah, Ezekiel lian 47 neu 12 ah, hih mun thum lian a Hebru lai ah a gelh dan kibang sinsen a kigelh. Hi se hi ve. Hih mun thum lian ah. Tua khit takteh Mang Lai Siangtho ah version tuamtuam om in ah, tun ei Zolai ah zong version tuamtuam ahi ve. 77 edition om in, tua teh today tua Doctor Kam Khua Thang i teina bang pen amah today version pan ahi ve. Tua teh, gentehna in ah tua ESV, EBC tete bang pen bel amau ZSV, Zokam Standard Version. Tuate pen ESV pana standard a lak hi in ah. In Manglai kei bang kei study ka bawl teh, a Greek le a Hebrew te tawh a kinai kammal penpen ka zon teh, King James Version la dau, dai cihte pawl a cia, tulai a dinga min simam sasa. Ahi cianga hih ESV, English Standard Version pen tulai a dingin ah Greek le Hebrew tawh a mal kinai penpen ahi cianga ci-in ah ka Lai Siangtho ka zat peuhmah pen a tamzaw ESV version a zang hing cih tua. Tuate NIV zong sim nop in ah, ahi hang NIV pen tulai Mangpau dan a kibawl in ah, a Lai Siangtho bulte tawh a khiatna pen a kibang lo deuhdeuh a kitranslate cianga Lai Siangtho bul tawh nai taka i bawl sawm leh ESV pen kinai pen hi cih tua. A diakin ah gen nuam ing. Tua hi in ah ESV version, English Standard Version in fresh fruit ci, Revised Standard Version in fresh mah ci, the Wycliffe Bible in ah fresh ci, King James Version in new fruit ci, NIV in ah bell fruit ci in ah, the New Living Translation in new crop ci in ah, a khiatna a vekin bel kibang, a yang a mal kibang lo ci gen nuam ing. Ahih leh tun khatna, Pasian tawh kizopna hoih a neiten bang gah ding hiam cih leh, nambat khatna penpen ah fresh voice. Amen. Aw thak za ding hi. Pasian tawh na kizopna a man naknak leh Pasian kiang panin ah aw thak za ngiat ding. Aw thak. Abraham in a Topa kiang pan aw thak a zak manin a paikhia. Aw thak a zak manin biakna tau a lam. Aw thak a zak manin Isaac a pia. Aw thak a zak manin a nuntakna a limci ahih manin, Topa kiang pana aw thak za lo peuhmah in nuntakna manpha ci om ngei lo ahih manin ah, Pasian aw thak a za ite kote te Pasian tawh kizopna a mante hi. A mante hi. Pasian tawh kizopna a mante bekin Pasian kiang pan aw thak za ding a, Pasian kiang pan aw thak a zate bek mah Pasian in lungtang tuak ding uh hi. Nihna ah, ei la, nihna, fresh voice. Nihna ah, Pasian tawh kizopna ngahten bang ngah ding? Nihna ah, fresh fire. Amen. Meikuang thak mu ding hi. Elijah in Topa tawh kizopna man lua mahmah ahih manin ah, Karmel mual ah thu a nget leh vantung panin ah meikuang thak hong kiasukin, fresh fire, meikuang thak hong kia in, tua meikuang in singkang loin sa pan kang pah ziahziah hi. Meikuang ngeinate in singkang masa in tuate sa kang a, van pana Pasian kiang pan hong kia meikuang in singkat kul loin sa pan kangsak pah ziahziah ahih manin ah, Topa aw a za mi khat pen, Topa tawh kizopna man mi khat pen, Topa in ngeina dan cih zong kul khol loin, amah a sep nopnop pan sem hi zen hi. A sep nopnop pan sem. BZCC pawlpite in ah mi zin 1300 to ding a, a hiang i budget cih bang, pawlpi budget cih khawng zong tu dong pek khat zong kisuai lo. Mi in khawmpi a do takteh a pawlpi sumpi khawng suai, ei a pawlpi sumpi pia khat zong kisuai lo. Bang, Pasian budget a kisuai. Pasian budget a kisuai. Vantung pana meikuang thak hong kiasuk a, tua bangmah in tuni in Topa tawh kizopna a man naknak leh nang adingin gualzawhna meikuang hong kia ding. Pilna meikuang kia ding. Hauhna meikuang kia ding. Lungnopna meikuang kia ding. Nopsakna meikuang kia ding. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ahih manin Topa tawh kizopna a man ding thupi. Number thumna ah, fresh message. Topa tawh kizopna na man mah, a man mahmah le maw, message thak hong tung ngiat ding. Na lungdam nading message hong tung ngiat ding. Na maitai nading message hong tung ngiat ding. Na nopsak nading, na suahtak nading, na lungkim nading, na mainawt nading, na gualzawh nading, na hat nading, na hangsan nading message hong kia ngiat ding hi. Kum 38 cina pa Jesu in damsak, a damsak pa thei lo. Biakinn a va pai a, Jesu tawh kimuh kik teh message ngah lian a, kei hong damsak pa in Jesu hi cih tawh hong pusuak lian hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian tawh kizopna a mante pen in fresh commission. Topa kiang pan sawlpina thak ngah ding. Pawlkhatte in ken Topa sapna za kei veng aw ci ci hi. Pasian sapna na zak kei leh Pasian hong sawlna go and make disciples cih pen Lai Siangtho sung om khin ta hi takteh, Topa nang hong sapna na zak kei leh hong sawlna kammal om khin ta ci-in ciamteh in. Topa in hong sawl khin ta hi. Sawltak a lian 1 neu 8na sung bang ci ei ta? Note tung Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem, Judea, Samaria le leimong dongin keima teci na hi ding uh hi ci ahih manin ah, Pasian kiang pan fresh commission, sawlpina thak amah tawh kizomten ngah uh hi. Tun Pasian biakinn tawh kizopna a neiten gah thak gah ding. Bang gah thak teng gah ding? Khatna, fresh fruit. Ezekiel lian 47 neu 12na ah, biakinn pan a luang tui ngah ding uh ahih manin kha simin gah lui ci lo hi, gah thak gah tawntung ding uh hi. Tawmvei hi lo hi, tawntung ding uh hi. Tu kha gah ding uh a, mai kha ciang kha gah nawn lo ding uh a, kha kik teh gah ding uh a, kik teh gah nawn lo ding hi lo. Kha simin gah thak, gah tawntung ding uh hi. A si dong ding hi ei tua. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Lungdam deuh hun om mah in teh, ahi hang lungdam nawn lo hun ci bang ding lo. Thangah deuh hun om mah ding Pasian sung, ahi hang thangah nawn lo hun ci bang kha sungah om thei lo. Na lawp deuh hun om ding, ahi hang lawp loh hun omsak ngei lo ding. Biakinn tun hun om ding, ahi hang tun nop loh hun omsak ngei lo ding. Kha simin gah thak, gah tawntung ding uh hi. Kha simin gah thak a gah tawntungte pen a tehte zatu in kizang ding hi ci bek ahih manin, a gah tawntungte tehte zatu in kizang dingin, a gah tawntungte i singgah pen an in kizang ding hi ci ahih manin ah, a gah tawntung dingte Pasian tawh a kizom, biakinn tawh kizomte bek gah ding hi. Biakinn tawh kizom, biakinn pan a luang tui ngah ding uh ahih manin ci-in ah. Guai, tu ciang Pasian nasepna sungah kum 40 dektak ka kialna sungah biakinn khawngah a maingal khol lo a, biakinn pan a luang tui a ngah ngaungau ka theih kuamah om nai lo hi. Biakinn sung khawng nuamsa zungzung a, biakinn tun kalak ding ngaklah zungzungte khawng mah a nuntakna uh a denteh sutsut ding, cincin ding mah om zaw veve hi. Biakinn khawng pai kalak ding a ngaklah ngaungaute khawng i suan le khak, tu le tate khawng mah biakinn sung khawngah Topa nasem ding khawng mah in zong Topa in a dangte sang teel zaw veve hi. Biakinn a ut lote lakah 100% a teel leh biakinn a nopsa ngaungaute sung panin Pasian maipha ngah pen 75% om zaw hi. Pasian biakinn sung khawng, i Pa inn sung khawng nuamsa ngaungau mi khat pen bang hangin Topa tuate tungah lungkim lo ding hiam? Bang hang hiam cih leh a inn nuam a saten a Pa kiang nuam a sa hi mawk hi. Biakinn na tun kalak ding khawng ngaklah a, na tate khawng in ah, "Pa aw, biakinn pai ta ni, Nu, biakinn pai ta ni," ci-a hong kut liang khawng a na om a, tua laitak na man kei leh, denteh, "Hong pai dih aw, boih aw, biakinn ah va pai ni," ci takteh, "Kei ut nawn kei," hong ci hun om takteh, kisam kik zo nawn lo ding a, sam lecin a kitan lian ding dinmun a tun hun hong om mawk ding hi. A naupan lai khawng uh biakinn khawngah, "Bilam ve aw, taitai te uh teh, kimawlmawl kei un," ci-a, a kimawl hang phamawh kei, a tai hang phamawh kei, mun dangah tai lo a, khan sung khawngah a daih khikhe sangin biakinn ah taitai hen, Pasian tawh kinai zaw ding hi. Biakinn khawngah Pasian min phat a, na tate khawng nang mu lo ding ahih ciangin, biakinn khawngah a nung khawngah tu dingin phone khawng na et leh na tate hong mu ding ahih ciangin, bangbang hi ta leh a kha nuntakna uh pen sel thei limlim lo ding. Biakinn sung khawngah Topa min phat a, thu ngai cinten a, amen, hi mah ei ci-a, Pasian maipha na zon seuseu leh, na tate hong en en dingin, denteh nang dan a hong cincing dingin, na hihna bangbang hong cinte pen in, denteh a nuntakna, tua in hong makaih ding mawk ahi ve. Pasian min phat a hong cin ding ut na hiam? Pasian min phat lo a, ut banga zulhzau a, ut banga om a, pusuak a, ut ut a om a, mi thusim mel lo a, ama lam mi thusim lo, mi lam a thusim lo a, a kizang thei mel lo a, a laklawh khawng a hong cin ding na ut hiam? Ahih kei leh thupha ngah a hong cin ding ut na hiam? Tua pen nang om bang lian a naupangte den om ding hi. Pasian na na sep manin biakinn nuamsa ding na hi kei a, Pasian na neih manin nuamsa ding na hi hi. Halleluiah! Halleluiah! Makai, upa, khangno, numei, Sunday school, khangno cih makai i hih manin nuamsa ding hi lo, i lawhcin manin nuamsa ding hi lo, i daupai manin nuamsa ding hi lo, i pil man, i hauh man, i let manin nuamsa ding hi lo. Topa, kumpite kumpi, tote Topa, i sungah nungta phiupheu pa a mana biakinn nuamsa dingte hi a. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Biakinn sung pen na ngaklah zungzung a leh biakinn sunga kei om ing ei a cipa na kizopna man lua cihna hi mawk hi. Biakinn sung khawng na ngaklah khol kei a leh bel denteh biakinn ngaklah lo i ve thum khawng kipawl lehang a tawpna ah i maban ding pen a man hi tai. A man hi tai. Gah thak a kizomte nihna biakinn tawh kizomte. Biakinn tawh kizomte in gah thak a ding tawte biakinn tawh kizomte in bang fresh wisdom and fresh wealth. Pilna thak le hauhna thak ngah ding. Solomon in maw a pilna le a hauhna pen ka gengen mah bangmah inah a laisinna pan a ngah hi lo hi ei. A sumbawlna pan hauhna a ngah hi lo hi ei. Biakinn a a kizang Gibeon mual pana Topa maipha a zonna pana tua hauhna thak le pilna thak a ngah hi zen hi. A ngah hi zen hi. Biakinn tawh kizomte in tua hi. Nambat thumna fresh road, ciangkhut thak ngah ding uh hi. Mosi aw, na lungkham mahmah ven maw, ciangkhut 12 la o. Hih teng koici ka makaih ding ka hiam cih na theih nop leh a vekin biakbuk sungah koih in ci hi. Na inn ah koih in ci lo hi. Mual tungah koih in ci lo hi. Tua ciangkhut keu singsengte pen biakbuk sungah koih in. Tua lai bek pan a sel hong om ding, a pal hong om dingin tua tawh na nuntakna kimakaih leu cin limci ding ci ahih maninah Pasian i hong kop i nuntakna ciangkhutte pen maw guai aw, mundangah diahdiah kei in. Gu suak dinga Topa sungah diah in, biakinn sungah diah in sel ding hi. Sel ding hi. Khatvei ni in Tuimangte khat nungkal sawn inah a lo kuanna ah lamgei ah pateh khat po in limci lo mahmah in, aman zong lo semsem in a lo a tun takteh a huan leh ne, tua paninah nekhial, inn tung khuaphawk nawn lo phial, lamka puakto, tua pan a sisa kiciahpih kik. Pateh limci lua. I pu i paten tu lai khua hunah tukteh hehpihna tawh piangpi lum lua mahmah. Aircon themkhat sawmsak in na koihsak mah hehpihna tawh lum lua. 72 a koih kha in, inah nupi pawlkhat kituntun ahi ciatciat ka khual le kei a si dekdek ta in ka khua lum lua. In kitunte pen zan buan tawh nong pai hong phamawh kei, kei khua ka khuang lum le piang mahmah kei mawk ing inah. In khangluite ni pu i pate nah bang hanga pateh nekhiala kisi hiam cih leh tua pateh pen maw gul khawng in na nekhai cianga a gu na na bangsak in tua pen en i nek cianga kisi hi ci. Hih America khawnga an nek khelh cih khawng om lohna pen amau maw, hih America khawnga patehte khawng pen amau hih health department ten bangteng a gu banga bangteng bang lo hiam cih pen amau a test sitset khit cianga a zuak uh ahi. Ei inn lamate test cih peuhmah om lo a, a om khem bak i lo a kine. A yang i pu i paten bel thu thei bilbel in ngapi khah leng a gu si ci khang. Ahih kei leh kawlkaiteh khawng khah leng a gu si ci-in a en tua lam banga ei na pang bilbel. Guai, pateh limci mahmah ne a, a si tampi an ta mawk hi. Bang hiam cih leh a bang lo ding tua sung tampi na bang hi. I nuntakna pen Topa vangliatna hong ban ding thupi a, tua lo a leitung a thusia lasia khawng tam ban luat lawmlawm a le i nuntakna pen gu a suak thei dinmun na hi zel mawk hi. Ciangkhut keu pen biakbuk sung bek pan sel ding, a inn pan sel ci lo hi, kawmzawl pan sel ci lo hi, biakinn sung pan sel ding hi. Tun, na pathumna, gah thak a gahte pen Pasian tawh kizomte khatna, Pasian biakinn tawh kizomte nihna, tun a thumna, Pasian mite tawh a kizomte hi ding hi. Pasian mite tawh kizomte in bang gah ding hiam cih leh fresh meal. Amen. Gah an thak ne ding. Zarephath khuami meigongnu a sita dinga si ankuang a lui dinga kithawithawi pen Pasian mipa Elijah tawh hong kizop lian takteh si ankuang pen nopsakna ankuang, khantawn ankuang hong suak mawk hi. Sih nading bangci hiam cihleh ka nu ta un tu-in ah singtom dingin huan ding tuate na le ung a sita ding ka hi uh hi cih si ankuang pen Topa mipa Elijah tawh a kizopsakteh a si ankuang le Pasian mipa a kizopsakteh khantawna hin ankuang suak hi. Si ankuang pen hin tawntung ankuang suak hi. A nihna ah fresh life, nuntakna thak. Tua fresh life pen Israel misi khat hong pua lenlen uh a hantung man lo-in ah gal hong tung ahih manin Elisha i kivuina lawn kha uh a, Elisha guh le Israel misi hong kizop khakteh tua Israel misi pen hong hing kikin ama khe-in hong ding hi. Ciahteh ute naute tuni-in ah Pasian a it ngeungau, Pasian ading a citak ngetngut Elisha i guh keu nangawn tawh a kizom kha mite pen hinna ngah mawk ahih teh i nuntakna pen thupi mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah fresh way, lampi thak ngah ding uh hi. Mosi aw, hih San Tuipi gei-ah a simang khin dinga nong tunpih zenven ci-in a cih takteh Mosi kiangah Topan na ciangkhut zak o Mosi tuipi lamah ci-in ah San Tuipi lam a ciangkhut zak a, Pasian mipan a ciangkhut a zak takteh mipi 600,000te leikeu singseng tawnin Topan luigal tungsak ahih manin kizopna, Pasian mite kizopna thupi mahmah hi. Thupi mahmah hi. Tua i khawmpi cianga Sia Hau Lian Kham le Sia Pum Za Thangte pahtawi ding pen lamdang ka lungsim sungah ka kha khat in lawp cih taka lawp ngaklah cih taka ngaklah na khat hong mawk hi. Hih ci ngaihsut leng Sia Hau Lian Kham bang pen a sih zawh kum 30 pha in ah, tom gen leng ei dan liana tua bang dana gambup level khawngah a min zong kuaman a lawhlam zong thei khol keng. Kilo khol lo. Ei zong a Topa kiang pana i lungsimte Topa kiang pan hopihna om kei leh tua misisa kum 30 tum misisa khat khawng pahtawi ding cih zong a kul luai khol kei. Ahi hang Sia Hau Lian Khamte, Sia Pum Za Thangte pahtawi ding cih OB pan ka gel vua kipana ka kha khat pen tai kei khat a ka sungah om mawk hi. Ka lungdam cih taka ka lungdam ngeungau kei. Bang hang hiam cih leh amau i nuntakna fresh message hong nusia tua message pen tu dong hing lua hi. Hing lua hi. Zan hal in ah a tanu Indianapolis ah Cin Kham tawh kio in ah, Sia Hau Lian Kham tanu tawh. Tua leh aman, Sia aw, Nipi ni khawng in hong pai lel lang hoih dia ci. Eh mawk, tu bang om thei lo ding. Sani ni hong tung phei vo, nai ngang lap vo. No a dingin ah hotel khan khat hong kikoihsak ding hi gambup in. Ka cih leh, eh, no a hotel khawng na na vaihawm ding maw ci a. Kivaihawm. Gambup in hotel hong kivaihawmsak ding. Tua leh ka ta teng tawh pai leh hong a lem dia ci a. Lem lua, lem lua. Na pa ci kum a si ai ta ka cih leh, 95 kum December kha in si hi, ci cianga kum 30 bang a lut hi ta. Na pa a hing bang liana i lungsim khat a om hi, tua takteh no nong pai thei uh pen na pa hong pai dan mah in ah ka lungsim vua, kei bang ka lungsim vua om hi ka ci a. Tua leh Sia Kap Tawng in ah tunungin Khup Topa in zong lai hong bawlsak ahih teh Khup Topa i, hello, Nelson Tonu hi zaw hi. Nelson Tonu in lai hong bawl, lai hong sang hong patsak uh ahih suak ahih takteh 1947 kum in ah Nelson Tonu i suan le khakte khawng khat am le na kan di ve ka cih leh Nelson Tonu i a tanu a upa penpen in zong lai hong khak in ah, ka pa ka nute i mission nasepna Zogamah Zomite kiangah hih banga khawmpi lianpipi bawl thei dinga nong sapkhak mun ka lungdam hi ci-inah Sangmangnu Nelson Tonu om nawn lo hangin a tanute in lungdamna lai zong hong khak uh hi. Guai, i nuntakna khawng pen a nungsang teng kiphawkphawk i cihte kuate hiam cihleh nuntakna Pasian tawh kizom a, Pasian biakinn tawh kizom a, Pasian mite tawh kizom a, nuntakna manphate pen a sihsawt semsem, a phawk ding mi tam semsem. Sihsawt semsem, a ngai tam semsem, sihsawt semsem, a it tam semsem. Topa na it nak leh mailam ciang nang hong it ding pen mi tam cih tak hang tam ding mawk hi ve. BWAGS pa kiangah lungdampihna video khat nong khak lo-in ah la hong pai thei lo ding na hi mawk leh ka cih leh pheksa in ah a zing ciang i pawi a hon ding video minute 2 le second 26 hong khak lian in. A lungdamna, Zomite thupi hong sakna nasia takin hong gen hi. Pasian mite tawh kizom ahih manin fresh meal ngah a, Pasian mite tawh kizom in fresh life ngah in, Pasian mite tawh kizom in fresh way ngah hi. Tua zah ciang fresh visit. Hih pen tu teng ka lungsim ah kilo mahmah, a nungin zong gen khin ing in ah, Joseph in Mosi kiangah, Mosi aw, Mosi, Israel-te kiangah, Israel-te kiangah Joseph in bang gen hiam cih leh, den ciangin Egypt pan suakta in paikhia teltel ding i hih teh, ka guh ka tang peuhmah Egypt ah hong nusia peuhmah kei unla maw, ka guh ka tang hong puakhia ngeingei un aw. Tua ahih naknak leh note kiangah Pasian hong hawh ding hi, ci ngeungau zen in. Joseph in a guh a tang le Israel mite a kizop loh khak ding dah lua hi. Pasian a it ngeungau pa guh le tang a tuntunna munah Pasian hawh ding cih pen Joseph in tel ahih manin, ka guh ka tang hong pua un, tua hi leh Pasian hong hawh ding hi, ci zen ahi. Na pu i Pasian upna, na pa i Pasian a upna, na nu Pasian a upna, Sangmangte upna, Pu Thuam Mang le Pau Suante upna, Sia Vial Nangte upna, Khup Topate upna, i pate cihtakna Pasian maipha zon veuveuna, zingsang nitaka thungetna biakinn khawngah a pai taltalna, Topa dia i nak le paulap zong lo a, a cihtak kinkenna uh, tua Pasian a upna uh khaicite pen nusia kei unla, puapua un, bang hiam cih leh Pasian hong hawh ding hi, a ci mawk hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Hih thu ka gen sungin kei le kei question ka kidong a, aw, pa aw, na upna nidanga nong nuntak lai-a na upnate na pua ing. Biakinn na tuntunna upna pua ing. Pasian maipha na zon venven na upna pua ing. Sawm a khat khawng paulap zong vet lo a, nek ding om lopi a, lo pana biakinn ah inn tun lo lianga nong tutpih venvenna, tua khaicite pua ing ei ci-in ah kei le kei zong ki-ap ing. Bang hiam cih leh i pate i nute khawng i Pasian thu sung a cihtakna khawng a om sunsunte kaikhawm dingin, puato dingin, a ginat loh khakna omte bel pua lo ding e maw? A zuaukhemna khawng pua lo ding, a thadahna khawng pua lo ding, a mi gensiatna khawng pua lo ding, a kikhop thadahna, a zu nek a seh neknate puato lo dingin, ahi hang Pasian sungah a cihtaknate puato ding. Topa itnate puato ding. Ka guh pua un, tua hi leh Pasian hong hawh ding hi, ci teh. Pasian mite tawh kizomte pen bang ngah ding? Fresh visit. Topa hawhna thak ngah ding uh hi. Nambat a nuai bang ci? Fresh victory. Gualzawhna thak ngah ding uh hi. Mosi a khut lam, Aaron le Hur in len, Joshua gal sungah om, amau teng a kizop dimdiam teh gualzawhna thak ngah uh hi. gualzawhna thak ngah uh hi. Tua ahih man tuni nute naute, i hu pan a gah ding Topa'n lunggulh. I hun pan a gah ding Topa'n lunggulh. I khut Topa'n a gah ding lunggulh. I khe pan a gah ding lunggulh. I neihsa i lamsa pan a gah ding lunggulh. I mit pan, i bil pan, i nak pan, i lungsim pan a gah ding lunggulh. I mailam nuntakna Topa'n a gah ding lunggulh hi. Tua ahih man tuni in ah gah thak i cih pen Pasian tawh kizopna mantak a neite gah ding. Pasian biakinn tawh kizopna mantak neite gah ding. Pasian mite tawh kizopna mantak a neite gah ding. Biakinn khawng pen i lawp laitek tung leng i tun loh hun ding om ding. Tung tantan ding. Na tun tantan laitak a result kilang lo ding, a nungsangte na a result teci na pan ding, ong om teitei ding. Pai veve ding. Kikhop bang a tawpna, tawpna thunget bang na lap le ong pai teitei ding. Na pai loh sang thaman om zaw veve ding. Bang hiam cih leh zingsang a kuan, nitak a kuan a kibang ci den maw, kha sung a pen a kibang hi den mai. Pai tantan, pai tantan ding. Ni nga ni thunget khawng bang zong maw, nai 9 le lang khawng kiman ahih cianga, nai 9 khawng a na man le zong pai vingveng le ci a tawpna mimal thungetna lap lai ding. Mimal thungetna lap lai ding. Ina na mawk om sanga metzaw thamtham dingin, ina mawk om lecin maw, mi khat khawng gensia dingin na hu pammaih lua. Ahih kei leh thutpha sau tung khawng lum lel dingin bangmah kimang lo a, tua na lup sungah na tha khawng zong ihmu khial kha lai dingin na ci na sa zong man thei lo lai ding. Biakinn delh tantan, delh tantan ding. Zanlamte na ta na tute in, ka pa, ka nu, biakinn ah vai om nak leh nai 1 nai 2 zong hi lo, a lap tantan a hong paipih vanvan mahmah, ka lung uh dam hi ci a teci a pan hun uh hong om ding hi. Na ut banga na om leh denten na ut banga om thei lo ding. Na ut bangin tun om, na om nop leh denten na ut banga om thei lo ding. Tun Topa neih deih banga na om leh denten na ut banga om thei ding. Ut banga a om nuamte ut banga a om thei lo hun tung dinga, Topa deih banga a omte a ut bangin a om thei hun uh tung ding hi. Tua ahih manin ute naute, tun gah thak a gah ding Topa in hong deih ta hi. Kidemna khat bek om ciang zong letsong i ngahte gah thak hi mawk ahih ciang thak hi bang lua. Bang hang? Gah thak khat lo nuam hi mawk hi. Biakinn khawngah i lungdamna pen mah tun ni ei, i lungkhamna pen mah tun ni ei, i pilna pen mah, i siamna pen mah, i lawhcinna pen, i lawhsapna pen, i cihmawhna pen, i lunggimna pen mah Pasian khephung tun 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 leng maw, meiphualpi sat sagih a a sa laizanga lam nuam penpen a sial thei Topan ei adin vaihawm zo lo ding hi. Pasian in meisa sikkhuan hong phal a, a hiang tua meisa tawh ei katkhuan hong phal lo hi. Topan meisa hong siksak hi, a hiang meisa limlimin nang nawngkaisak ding Topan phal lo hi. Topan a mite kem vinven zo hi cih zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah mai nipi pen July kha nipi masa. Kei ka birthday pen July ni 1 ni hi in ah, nai mahmah ai ve. Nai mahmah i ta. July ni 1 ni pen kum 54 ka tin lian ding hi ta in ah. July ni 3 ni hiam khat teh va zin pak dingin, ni nga ni teng ciah kik dingin, Friday, Sani ni a hih kikhop lapang ciah kik ding. In, bang hiam cih leh Zomi makaite in ah, Siapa aw, bangbang i ta leh Zomi Innpi ap dingin leh Zomi Innkuan kiphuh zawh kum 20 cin lungdam kohna service pi kibawl dei teh, tua takah thugenna khat hong nei in hong cih manin ah, tua a va tai vingveng ding Tulsa. Tulsa pen nai 10 kitai, nidang a zekai ka lau leh tun a tamzaw mawtaw kei hawl vive hi in ah, nai sa luai. Naupangte bang tawh hin amau ihmut suak ciacia, ihmu vo, ihmusak. Ken seh 3 sawt seh 2 val ta ken ka hawl pen nai cih taka nai. Nai sa semsem, pai deuhdeuh, nai sa deuhdeuh, pai deuhdeuh, nai sa deuhdeuh. Tua nga tun Tulsa ciang mawtaw ding cih khong pen ka ngap dan ka nuih bang a za liang hi. Hong cial un. Ngawlsak ding hi. Tua zah dong a ngap ka lungsim ah Topan ka ci hong damsak na hi mawk. Lawmte hiang ka gen leh na ci a dam ai ve lam ci ziau. Hi mah lo dia nidang khawngin nai khat nai nih mawtaw ding leng hi liailuai pah pai viang. Tun nai 10 bang hawl ding pen ngap cih taka ngap cih mawk pen Topa itna sungah i dian theuhtheuhte a kicidam na hi mawk ahi. Kholnel khawng luangin i dian theuhtheuhte i tawl hong dam, i lungsim khawng dam cih taka dam, i tawl dam. Tua ahih manin ah Pasian in tuni na kha sung hong gah thak hong gahsak ta hen aw. Pilna thak hong gahsak ta hen. Hauhna thak hong gahsak ta hen. Nasep hoih thak hong gahsak ta hen. Lungdamna thak hong gahsak ta hen. Gualzawhna thak hong gahsak ta hen. Nopsakna thak hong gahsak ta hen. I vekin a dingto dih ni ei. I vekin a dingto ni in ah, i vekin a Topa mai-ah i omna tek pan ki-apin thu ngenin, Topa aw, tuni in ah kei pen gah thak a gah dingin ah hong zang in ci-in ah i vekin ki-apna nei ni, thu ngen ciat ni. Halleluiah. Topa nangmah tung ka lung uh dam ei Topa, na hoihna, na hehpihna, aw na minthanna, na vangliatna a lamdang kilangsak tawntung ta in. Lamdangpa na hihna, thulakpa na hihna, vanglianpa na hihna, tawntungpa na hihna, aw nopsakna kumpipa na hihna, aw Topa na nopsakna, na minthanna, na vangliatna nong kilatsak man ka lungdam hi. Kha Siangtho aw, Topa mimal kim tungah na hoihna tawh hong tuam inla, nangmah Pasian tawh kizopna a man, Pasian biakinn tawh kizopna a man, Pasian mite tawh kizopna man a, tua pan gah thak a gah dingin a lamdangin Topa pawlpi mimal kim, tuni a online pan hong ngai khempeuhte tung nangawnah Pasian nasepna lamdang lianpi Topa nangman hong musak tawntung ta in. Nuam mahmah ung, tuni in a dam lo hong paite a damsan ciatsak ta in. Online pan a ngaite zong Topa nangmah vangliatna mu ngiatsa in a omna va thupha ngah ngiat ta hen. Hih lai panin Topa gah thak tawh hong ciatsak ta in. Lungdamna thak tawh hong ciatsak ta in. Nopsakna thak tawh hong ciatsak ta in. Na vangliatna mu a Topa na hoihna a tang thak tawh hong ciatsak ta in. Mimal tungah gah thak hong gahsak ta in. Innkuan ah gah thak hong gahsak ta in. Pawlpi ah gah thak hong gahsak ta in. Topa nasepna lianpi hong kilangsak tawntung ta in. Hih ciang nong makaih lungdam ung. Mai nipi, nipi kik khit ciang pawipi hong tung ta ding ahih manin, tua takah ka thungetna uh Topa nong dawnna, Pasian aw, na hawhna gah thak a lamdang in musak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. I vekin halleluiah sagih vei awngin hun mansak ni. Khat, nih, thum. Halleluiah. Nih vei. Thum vei. Li vei. Nga vei. Guk vei. Sagih vei. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei. Topa thupha pia ta hen aw.